Baba ama aki mama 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 evideo ero nengiya eye ero nengiya eye egochi gocha ogoseka mpaka orware omonwe kora iga subscribe otara otarachaka konyerigereria kwa subscribe kwa subscribe etakogogeti aye oiche ong'ite chinkuni aye nong'ake nonye ebibidi inche nabo okoremereria etakogogeti subscribe rende subscribe gaki tekogendereria ah hapo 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 to toseke bono naye. Aye my boy, Omorugi oito. Naki bono? Karansa Eh. Oh, eh, ndoche aro nchafu chafu ore by the way ongoget sana. Ah, obwanchete. Ah. Abwo rende tori buya. Bono nabwo tokaretwa bauti lakini nabo igo nabo ebwenerete igo nabo ekebenchegeni nabo aroche. Arete babere, oyomo okoirwa ekegeni, oyonde ogokobanga ebinto. Ekegeni oyo ogotebiwa buna naki, aye genda orangerie abageni, oyonde ogotebiwa buna naki, aye kanya gosiba amatumbo chikoni. Torochi rende, noroche nere rahisi igo, nabo ebwenerete igo. Bono, inche omanyete nare buna naki, ekero tomenyete enyomba eyemo, tari bo tari bobe togosane, tobwenerete tobe abanto abamo iga toigwanane, naende nonye Nyasaye gagocha atoeire tore amo. Inche omanyete na omonto bwa ekanisa sana, inche ng'anchete amang'ana ya ekanisa sana. Bono, inche omanyete seito iga ere kegati, kegati igo onde oyo omogaka okorokwa Mweresa. Tore abanto by the way twanchete ekanisa sana, intwe ekanisa nonya na abanayouth ninche nakabafundishire gotera. Abanusi, ekwaya, ekero abana bagachire nonya ne chiouting ninche nkobaira, ogoteria abana okobasomera kobaigeria amang'ana ya ebuku, noroche naye nochegeti. Nindoche kabisa. Yaani by the way inche amang'ana ya ekanisa na inche iga, tonga chisare, amang'ana okoenda orogendo ase Nyasaye, niko uko fifi, Igo nkwane ore igo ekanisa. sana, sana nonya bono gese gwacha iga iga, timanyeti naki gose yaani style enkoro yane yabe style gete naki ntarachiera lakini inche na ekanisa iga, togotorusanani, kwaigure kwanya koigwa chanda na pete, chanda ninche oyo iga iga, pete na ekanisa, kwaunderstandiri? Inche nde eside eye ya chanda, pete niga igaa, bono tore iga, kwaunderstandiri? Bono tore amo, nabo onge echae na amachani. Kabisa. Omanyete echae na amachani tokorusanani, echae na amachani, chae ninche iga iga, amachani na ekanisa. Kwa understand orogendo oye so. Oye esae oroche naende. Bono eh naye baba rende tiga tokomanya naki. Inche seito ere kegogi. Kegogi. Nomanyete kegogi? Kegogi ehe. Kegogi ase getakorokwa mochengo. Mochengo ehe. Momogaka getokorokwa Obiri. Obiri nimomanyete. Nimomanyete? Nimomanyete Obiri. Ayayayayaya. Gwateba kegogi? Mochengo. Eh. Mochengo kegogi. Eh. Ayaya. Gwateba buna esiri batebete ekerambauti omosacha oria Eh, eng'ombe eh. yaye yanyorete e- e- eng'ombe yanyorete emanwa ebwate emetwe ebere. Tari ere eyio? No, gaki. Ekerambauti gegateba. Okay. Nimomanyete? Okay, namanyire. Obiri ngote ne chirani ya omosacha oria riria otogete kanyuomete eng'ombe. Tari ororo? Ee, nogo abwo. Okay. Nomanyete ororo? Namanyire, namanyire, namanyire. Gose iga aria mobiri ensemo iga aria, noo abanto bako bakobwata bare bare chinsiaga buna ekero kwagoseire omonto chiakore chinsiaga, nororo? Oo, nonde atogete okobeka egote ebituma bia abande ime? Ee, iga abwo. Okay. Gote iga aria bobiri na omogaka gete ataretigwe botuko na abarogi. Otagotiga aye baba? Ee. Gose omo oria otaretigwe na anko yane orenge? Are you serious? Amaene gaki. Anko yago nere otaretigwe? Ee, anko yane nere otaretigwe na abarogi babo tagotiga aye. Oo. Mm. Abe ring'ana eri gwantebire, ng'okwana tore. Nachire ake igo. Oo. Sawa? Sawa. Ng'okwana tore aye. Nkoganye gose? Na ekonya gokora egasi. Oo. Sawa bono aye. Aya mbuya Bwango okoirana? Kwanza oyo. Kemunto oyio. Okong'ira. Kai. Achi gaki omonto. Aye marehemu motarachiwa. Marehemu korwa motarachiwa. Kwaigure? Aye okwete buna ore iga. Esimi yago nokwete iga abwo? Inki? Nkonya agasimi karia kago gake. Inki? Kora nkonye agasimi karia kago bwango bwango. Ah. Bwango nkonye. Timbwati gose. Naika- Iyo mobuko. Nache gwakera aa, ekaseni eria yane ekorosia chenesa. Oria okorosia chisanduku chi'abanto bakwete. Inki? Gotakoroseria esanduku aye ngokwore. Wa. Koratiga ngo nganye ake igo. Inki kemunto? Nganye aye ake igo, ndagopima. Kai. Inki lakini bono kemunto kegokori? Koratiga ndagopima. Oh, yaikeire iga. Esanduku yago notake ebe entambe kegoetania iga. Ase ki? Inki bono ekorengereretie ekae? Gose okoringa amagoro. Kai. Aba okoringa amagoro. Gose omotwe oberekerere iga esanduku ebe ng'ina ake. Inki? Eh, koi- gose aye mare motarachiwa. Wa. Okora ki? Gaki omwanchi tari bobe. Togokonya chipini chi'ebenki. Wa. Eh, chiria okoratwarere echae kwaria echae. Inki kere? Konye gaki epini y'ebenki, echae omosara bw'echae bwogocha nekagwa nari. Because you are aye aye toiyo. Inki? Gwachire gaki kwa. Wa! Otago Otago- kwagenda. Aki omogaka okwagenda iga. Gaki Aki omonto naona onsarekeire. omobaroka iga Gaki nabe omonto onsarekeire. Ai, aki Inki kemonto okorera? Omogaka one ogwantiga iga gaki. Achi. Gaki nabo ogwantiga iga. Saiti, gaki omonto inki? Baria motarachigwa naende bakombwata omonwa, naki Inki? omonto okwete naki agwate omonto onde omonwa? Inki kemonto? Gotaye gochiete. Eh, aye noro nonyorete egari ase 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 yatogete kebwate omwana oeberegete. Eh, eh, arike- Yatete ekebaraboti. arike gobi. Soba oyo. Orori. Oyo. Oyo oyo nyomba iga. Oyo ore nyomba iga iga nere omineti. Gote no. Ehe. Eh? Nonya otari ase eng'ombe, omonto atogete na eng'ombe, anywomete eng'ombe. Oyo. Korakira aye. Aye kira. Ehe. Nonya otari ase omonto atogete kwabande ebitumba ime. Eh? Arike gogi. Aye. Arike gogi. Aye ngokira ore korakira aye. Nonya otari kegogi. Soa oyo. Nonyorete? Eh, Nonyorete ngoteba ase eredio omogaka obiri. Otomwabo oyo. Ah! Nkiakora. Tata obo- tata omwabo obiri oria kore kwende gako gakotari omonto. Soa oyo. Marehemu. Igwa. Igwa. Esanduku nagwateba eng'ana. Esanduku nagwate alafu tiga ngo ndakobori. Ngora tiga ndakobori. Ekitengo orabekere gose esuti. Ekitengo keri kio gose esuti. Alafu etai nkogorere eredio. egento kere mamini inki omineti bono Marehemu mutarachiwa. So oyo nomoro baro. Alafu tiga ngo ndakobori. Marogoba nki kwariete nki oyakwete. aye nariete enyama Enyama. Enyama. Nki? Akiye naonate. Naye nkwari. Kora kira aye kira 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 aye Igo nenyama oriete buna ore. Ai. Igo nenyama oriete. Enyama oriete. Kwarire egetondo eh, kwarire egetondo. Kwarire egetondo eh, kwarire egetondo. Gaki egetonde eke ng'ogochanderesi. koratiga nakobori egetonde eke naye egetonde eke naye gwatindogorete gose ning'o Ng'ogochanderesi. Egetonde eke naye gwatindogorete gose ning'o Inche ntari nyama. Inche ntari nyama. ng'o rende oroseretie endagera Gose ntari. Omonto gose naye twarasi naye. Ndigerie omonto anderese. Abwana mogokoreresi Nki mogokorera? Kore omonto okorera amatanga aya. natigire Gotae marehemu mutarachiwa. abwo natigire lakini bono nki ekomineti Ase abarogi bwensi. aye tiga nakoboria aye Eh, aye seino ng'ai Seito. Eh. Seito. Mobori tata omwabo ning'o? Tata omino ning'o Tata ominto na obiri. Obiri Bono ominto. nagotebetire nonya komboriria kabere. Ninki akora? Kemunto namanyete aye kira ah. Ninki otamaete gaki? Nkonye chipini, nkonye chipini ndere, nkonye chipingi chiebenki gogokurende. Nyagoitereria mbwate kwamorogi oyo, Kemunto mbwate nki tata akora bono? Nkonye epini aria ebenki nyakwererisi ne chibesa. Ninki motagombe Nabo nabo moboraka iga gaki. Nabo nabo moboraka iga Kwanza ere nabarogi? Yaya nse tontori barogi. Eh. Aye, nagogotebeti kera egento gaki rende bono okombori. Oria otareti koning'o orenge. Gose nanko yane. Igwa, igwa, igwa. Bono igo rende intwe nabarogi kare Nabo atareti. bataretie ankoyia abana. Tata okong'aina. Omonto gaki nabo are omokoro ki? Mbora juzi nkwambekere chiarare kwenda amache. Tata inche nakobekerete amache. Mbora nkwambekere amache, mbora nkwambekere eturungi omochumbi. Omorogi. Tari oborogi ebi gaki timeti ngokagocha okora omaete. Seino ngai? Gose nkegoki. Oyo omwana ong'o? Igwa! Obiri. Igwa! Obiri. Igwa! Tata ominto nkogenda are mpaka ekanisa gaki. Aye kemunto, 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 kemunto igu, kemunto igu, kemunto igu. Inche nachire, Ng'ai bono tabatari, okogenda? tabatari, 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 tabatari. Ai mwantebiri, Tiga nyare gokombora esaa y'omogaka one. Bono kemunto nki eke ntebire rende na inche manye. Iga nase ngoteba. Tiga ndagotebi, na bado mbono nkong'ete. Eh, okarora omokungu nare omochinene, aye bakorete buna Bono omokungu inche onde. namaete gose narenge Tiga ororo. ndagotebi, ngocha gogosegesera are ekegenga mpaka omorero bwoke, Na inche nasegesera tokomenya. tindi gosuka bono noo nkare. Nkorore, bono aye okete otari oyo buna agocha iga, apa hauishi, tiga ndagotebi. Iga iga nomenyete Na bono inche tindi bado, gosuka. tindakong'ea aye. Tindi gosuka aye ng'ea. Genda Kwanza gotata ng'ende ori- nsibi chianga aye nagotiga. Mbono nkong'ete. Mbono nkong'ete. Eye Gusii Nation TV yachire kobatebia ng'a ng'aki abana baminto tiga tobwaterane ekero to intwe igo tore iga iga toumie inwe mogoke, kora igo, mwaigure? Aye egento ogokora ekenene pi, subscribe. Mwana ominto, have subscribed you? Kwa subscribe gaki tiga gosuka batabwo aye oyo nkebenchegere eh, subscribe gento eke abwo abwo ase egento ekere ekebariri eh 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 iga abwo iga abwo iga abwo igo baas thank you na asante.